келініңе ошоны тапшырһаң, һин тагыла мына ошулай бауынды эшләп, шунан бирергә тиешең бар. Ул икенче бауынды аңлата. Мына сулпылары, мына ошо нейләре, ошо һинең щитовидкаңды хаклай. Данлыклы Башкорт авылы Юлдыбайда яшәүче нурлы карашлы был ханымды күбеһе белә. Хафиза Сәгъдәт Кыдамантаева социаль селтәрләрдә халкыбызның борынгы кәсепләрен әүдем тергеләүче булып танылган. Күңеле ис китмәле киң юмарт уның. Авыл китапханаһында тәүдә Юлдыбайдарды, аҙаҡ тирә-яҡ ауылдарҙан килгән ҡыҙҙарҙы йыйып, зауыҡлы һәм матур һөнәрҙәргә өйрәтә башлаган ағинәй ул. Ғүмере буйы математиканан уҡытҡан мөғәллимәгә оҫталыҡ дәресе биреү бер ни дә тормай. Әлхәмдүлилләһ, хаҡлы ялында ла 73 йәшлек ағинәй бер секунд ваҡытын заяға үткәрмәй. Яңы ысул өйрәндеме, башҡаларға еткерә. Күңел йылыһын мул өләшә, оло йәштә лә кешеләргә ярҙам итә алыуына ҡыуана. Диндең бөтә ҡағиҙәләрен ғәмәлгә ашырып йәшәй башлауына һөйөнөп бөтә алмай. Аллаһ ҡушҡанса атлап китеүем тормошомдың иң бәхетле ваҡиғаһы тип иҫәпләй ул. Әсәйем ауырып китте, атайлар өлкәнәйеп ауырый башланылар. Йәш кенә ҡыҙымды ерләнем бит инде. Шунан әсәй ауырғас ҡыйын булды. Әсәйемде 2 йыл һыҙып, әсәйем ауырған ваҡытта ултырабыҙ ҙа, әсәйем әйтә, атайың нимә эшләй ти? Атайым китап уҡый. Шунан һин иғтибар иткәнең бармы, атайың ниндәй китап уҡый? Юҡ, ҡара әле, ул бит Ҡөрьән уҡый ти. Мин ҡараһам, атайымдың китап уҡып ултыра, Ҡөрьән уҡып ултыра. Хәрефләр менән күп бәләкәй китаплар бар. Шунан мин алфавит өйрәнә башланым, ғәрәп алфавитын. Шунан мин уҡырға өйрәнеп киттем. Әлмирә Әхмәтовна Өфөгә йөрөй башлағас, уның менән аралаштыҡ, бик ныҡ аралаштыҡ. Уны шунан әйтә, мин Хафизә дәрес бирергә уйлайым ти. Шунан әйҙә тип беҙ йыйылдыҡ, дәрес йыйылышып, хатындар бергелке, Фәүзиә апайлар, нитеп йыйылышып дәрес башланыҡ. Ул беҙгә өйрәтә башланы. Мин шунда тәжвид фәнен белдем. Шунан миңә ул бик еңел булды, еңел бирелде. Яҙып өйрәнергә тырыштым. Яҙып өйрәндем. Шунан йәйгеһен Такалова Айгөл практикаға килде. Унан тырышып, унан ислам нигеҙләрендә, ураҙалың, намаҙың серләренә тағыла. Мин ул ваҡытта ураҙала инем, күптән ураҙа тота башланым мин. Иман юлын үҙ итеү менән Зирә күңеленең офоҡтары тағы ла киңәйә. Өфөгә юлланып педагогия университетындағы һәм Ихлас мәсетендәге курстарҙы тамамлап, мөғәллимлек таныҡлығы алып ҡайта. Балаларҙы әхирәт ҡыҙҙарын уҡыта башлай. Мәктәп йәшендәге уҡыусылары үҙ сиратында ағинәйҙе компьютер серҙәренә төшөндөрә. Әлеге ваҡытта тыуған яҡты, шәжәрәне ентекле өйрәнеп тупланған бер нисә китаплыҡ мәғлүмәт компьютер хәтерендә һаҡлана. Бихисап фотоһүрәттәр араһында иң ҡәҙерлеһе хашта төшкәндәр, ти Хафиза апай. Һеңлемдең улы үҙе хажға барып ҡайтты ла, әсәһен алып барды хажға, икәүләп хажға барып ҡайттылар да. Инәй, мин һине хажға ебәрерлек көсөм, хәлем бар. Өләсәй, ҡартатай исеменән дә, улар алдында ла бурысым бар. Олатайым менән һине хажға ебәрәм тине. Мин, әлхәмдүлиллә тип, уның биргән танытмаларын, ниләрен ҡараным да, миңә еңел һымаҡ, ул атларға уларҙы беләм һымаҡ тойолдо. Шулай тип, мин йыл буйына хажға ниәтләнем. Аллам саҡырыуы булғас, мин хаж ҡылырға тура килде 12-нсе йылда. Беренсе тәүәф ҡылғас, Әл-Хәрәм мәсетендә Ибраһим килеп, мәҡәменә килгәс, күҙҙән үҙләре йәшләр ҡойолоп тора, шунда намаҙ башҡарабыҙ. Уны мына һөйләп килештерерлек түгел. Шунан сығып, зәмзәм һыуын эстек. Мына төшөңә лә кермәгән шундай нейгә мине, улымды шулай ҙур рәхмәтлемен улыма. Әл-Хәрәм мәсете беҙҙең ятаҡхананан һынташ аралыҡ ине. Шунда беҙ иртәнге намаҙға барып йөрөнөк. Һәр ваҡыт ул 3-нче тапҡыр барғас, улар бөтәһен беләләр, юлды беләләр, тәүҙә йөрөттәр. Шунан мин улар аңғына йөрөп, әлхәмдүлилләһ, һәйбәт дуҫтар, дуҫ иштәрем булды. Ләлә, Рәсимә, Хәлимә, Фәниә, Әлмирә. Беҙ яҡын туғанлашып киттек. Иң ауыры миңә
теге ташта шайтанга кабалап ташларга барган. Менә туннелдән бараһың. Иң авыры анау миңа шул булды. Миңа әйтәләр онда, шудан һуң кайтып, гүсел койынып, икенче кием киеп алгас, шундай еңеллек булды, шундай еңеллек булды. Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәлату вәссәламның раузаһына 2 тапкыр бара алуы өчен дә Раббына сикһез рәхмәтле Хафиза Амантаева. Изге йирдәрдән янтиягенә канатланып, Мәккә һәм Мәдинәлә рухи яктан сыныгып, йөрәге иһә тагыла йомшарып, тормышына яңа максаттар алып кайта Хаҗия. Кеше дөньяга килгәндә иманлы булып туа. Шуннан кешенең үзенең акыл менән туа. Шул акылды кеше үзе тоя белергә тиеш. Шуннан шуны үзе һиҙә белергә тиеш. Үзенең ниндәй гамәл кылганын ул үзенә шуны дөресме юкмы икән дип фикерләй белергә тиеш. Шуннан шул дөрес булмаһа шуны юнәтеп гыйлем алырга тиеш. Менә шул минең максатым. Белгәнемдә үземнең белгәнемдә өйрәтү. Менә нимә беләм? Гыйлем Коръан буенчамы, хәреф буенчамы, или берәй эш буенчамы. Менә мәсәлән, ябай гына бүгенге көндә ниндәй эшләр булырга тиеш. Шахбан аенда нимә эшләргә, Рамазан етеп килә. Ни өчен урада тотабыз? Нимәгә кәрәк ул урада? Нимәгә ул намаз? Менә шунда ябай гына һорауларга мин җавап бирергә тырышам. Мин аны үземдә уйланмай, миннән уйламаган кайбер һораулар бирәләр дә, миңа шуның өчен кайбердә мин язып куям шуларга җаваплар. Раббым бар дип, шуга Раббымдың берлегенә таянып. Шуннан уны киләсәк, ошо дөньяви гамәл менән генә яшәргә ярамай, яшәргәрәк киләсәк дөньяны лавыларга кирәк. Кош бит 2 канатлы. Шуны шикелле 2 канатлы, кешелә 2 канатлы. Дөньяви канаты бар, ахирәте канаты бар. Максатлы булып яшәү кирәк. Менә бүген шуны эшләйм. Әлхәмдүлилләh, бүген иртәнсәк тордым дип, белгән дугаларымды укыйм. Юмарт, үз-үзенә талапсан, максатына ынтылышлы ижадсы мөгаллимә Хафиза апай Амантаева менән аралашудан һуң күңелебез тагыла яктырды. Төрле сәбәпләргә һылтанып, мөһим эшләребезне яреңгә калдырып килүебез өчен уңайһызлык тойгыга кисердек. Милләтебезнең йөҙөк ҡашы, нескә күңелле Хафиза Сәғәдәт ҡыҙы кеүек күркәм холоҡлы инәйҙәребеҙгә Раббыбыҙ оҙон ғүмер, яҡты зиһен, ныҡлы сәләмәтлек насип итһен. Улар беҙҙең өсөн бик кәрәк.